Dicaci maki, kulkasmu penuh, berantakan. Hanya 100.000, wah super duper hemat gak tuh? Kapan lagi coba dapetin tempat telur akrilik bonus tempat sendok garbus cantik ini? Terbuat dari akrilik, desain minimalis dengan baja garbo. Tuh awet dong. Bisa digunakan di suhu ruangan atau kulkas loh. Kapan lagi beli satu dapat dua? Yuk cek keranjang kuning.